martyrs du Lonceau. À sa grandeur, Monseigneur P. Bruchézy, archevêque de Montréal. Parcourez, attentif, toute l'histoire humaine, de l'éclat de Ninive à la splendeur d'Athènes, des travaux de Lincoln aux actes de Zénon, du grand Démétrius au grand Napoléon. Et vous ne liriez pas de plus sublime page que celle écrite au bord de l'Ottawa sauvage, avec un sang aussi hardi que généreux, par des soldats français qui furent nos aïeux. Champlain avait fondé Québec, le colonie, grâce à son dévouement et grâce à son génie, qu'au berceau les enfants apprennent à bénir, plongeait avec espoir son œil dans l'avenir. À l'appel de cet homme à la vaillance antique, les fils de Loyola, traversant l'Atlantique, étaient venus verser l'eau du baptême au front du farouche Algonquin et du fauve Huron. Mainte tribu des bois s'alliait à nos pères, et les seuls Iroquois gardaient, dans leurs repères, où fumaient nuit et jour des cadavres sanglants, l'amour de l'embuscade et la haine des Blancs, dont le fer abattait les forêts séculaires. Déjà le bourg naissant, de la pointe à Calière, avait vu des héros, la croix ou l'arme aux mains, tomber sous la fureur de ces monstres humains, qui promenaient partout le meurtre, l'incendie, et l'âpre et courageux colon de Normandie n'osait fouiller le sol aux abords d'un bosquet, sans avoir déposé près de lui son mousquet, sous les yeux vigilants de quelques sentinelles. Un jour, le vent des bois porta sur son aile la rumeur que, rêvant de combler les horreurs de ces assauts sans fin contre nos laboureurs, la peuplade, encore plus barbare et frénétique, s'apprêtait à noyer tous les Francs d'Amérique dans un fleuve de sang que pas un pionnier ne devait échapper au désastre dernier pour l'aller raconter à la mère patrie. Quel homme sauverait Québec, Ville-Marie, Trois-Rivières, sur qui, l'enfer dans le regard, marchent les Iroquois? Moi, dit Adam Dollard, presque un adolescent, né sur la roc celtique. Et, sans tarder, nourri du pain eucharistique, qui triple le courage au cœur de tout chrétien, l'altier breton, suivi de 16 Laurentiens, jeunes comme leur chef, sous l'œil de Maisonneuve, toujours stoïque et grand aux heures de l'épreuve, quitte la plage où brille aujourd'hui Montréal, et, certain de mourir dans un combat brutal, qui peut-être fera vivre la colonie, il perce, l'arme au poing, la forêt infinie, pour aller endiguer le fleuve menaçant, qui doit tout submerger de ses vagues de sang, et déjà gronde au fond des solitudes mornes. À peine sous l'arceau des ramures sans bornes, que le vent d'avril berce au-dessus de leur front, les nôtres sont rejoints par 40 Hurons, brûlant d'offrir aux fiers de l'art leur assistance contre le sanguinaire ennemi qui s'avance. Un pacte solennel est fait, et sous un ciel de lapis, dont le pur éclat semble éternel, le Lonceau, 4 jours plus tard, voit la poignée de ces héros obscurs, maniant la cognée, réparer un vieux fort construit, non loin d'un mont, par des Indiens amis. Ils s'y retrancheront pour attendre en silence, au guet, dans la prière, les démons tatoués sur le sentier de guerre. Et, pendant que Dollard se prépare au combat, le voile de la nuit s'étend, le vent s'abat, la paix de l'infini descend sur la redoute. Pas un bruissement de feuilles sous la voûte de la forêt ne rompt le calme solennel qui plane sur le mont comme sur un autel. Seul le grondement sourd des cascades prochaines, coupé du sifflement des haches sur les chaînes, et les pins entourant les 3 remparts de pieux, émeut le grand désert sauvage et giboyeux. Ici quelques chasseurs, marchant l'aventure, passaient près du fortin caché par la ramure, d'arbres portant leurs cimes altières jusqu'aux cieux. Sans doute ils l'entendraient, murmure harmonieux,
palpite l'espoir, l'amour et le mystère. Les Français récitaient, front nu, le Notre Père. Cependant le sommeil clos, plus d'un œil lassé, dans la redoute obscure où tout bruit a cessé. Mais le chef des vaillants, toujours anxieux, veille et penche, à tout moment, au dehors son oreille, et, comme auréolé d'un étrange reflet, pieusement dans l'ombre y graine un chapelet, qu'au moment de quitter le côte d'Armorique, il reçut, disait-il, d'une main angélique. Tout à coup, dominant la voix sourde des eaux, un hurlement éclate au milieu des roseaux, que les flots rapides effleurent et balancent. Et 800 Iroquois pêle-mêle s'élancent contre la palissade. Échevelés, hagards, fougueux comme chacals, panthères et jaguars, avec de lourds leviers de chêne ouvrant des brèches dans le fort, ils y font grêler pierres et flèches. En vain les blancs du plomb de leurs mousquets tonnants crûlent-ils les nombreux agresseurs étonnants, d'agilité féline et d'audace féroce. En vain font-ils sur eux pleuvoir les coups de crosse. En vain labourent-ils du bout de longs épieux leurs bras nus et sanglants crispés autour des pieux. En vain leur lancent-ils leur hache à la tête. Rien ne les déconcerte et rien ne les arrête. À tout prix, l'ennemi veut lutter corps à corps, mais toujours Dollard fait avorter ses efforts. Toujours le grand breton et sa petite armée repoussent, triomphant, la horde décimée. Et les corps pantelants de 200 Iroquois jonchent déjà le sol épouvanté des bois. Et plus d'un assiégé, percé d'un dard, succombe. Le ciel resta serein devant cette hécatombe, et la lune, glissant ses rayons à travers l'épaisse frondaison des chênes déjà verts, jusqu'à l'aube éclaira l'attaque forcenée des guerriers infernaux. Cette lutte acharnée, les Iroquois battus reçurent du secours, se poursuivit ainsi durant 12 longs jours. Confondus, furieux et fous, les cannibales, incessamment courbés sous l'ouragan des balles, hurlaient comme les loups harcelés par la faim, mais, sûrs de triompher, renouvelaient sans fin l'assaut du fort tremblant et troué comme un crible. Tandis que, dévorés d'une soif indicible, qui força les Hurons à déserter, un soir, les Français combattaient sans renfort, sans espoir, tour à tour ripostant et priant Dieu dans l'ombre. Ils avaient vu périr la moitié de leur nombre, et plus déterminés que jamais à mourir, Dollard et ses héros brûlaient d'un seul désir, stupéfiés par des miracles de courage, les peaux rouges de plus en plus ivres de rage. Mais quel est donc le feu qui brûle dans le cœur du soldat il lui fait, en dire tout vainqueur, sous les plis en lambeaux d'une vieille bannière, répandre tout son sang pour garder une terre qu'un brutal ennemi tente de conquérir. Et pourquoi les Français semblent-ils mieux nourrir que tous leurs fiers rivaux cette flamme féconde, capable d'embraser ou de sauver un monde? Or, depuis Jeanne d'Arc, jamais un pareil feu n'avait électrisé le peuple aimé de Dieu. Jamais ses fils n'avaient, pour en marquer l'histoire, fait un geste aussi beau d'héroïsme et de gloire que celui qui devait, béni par le Très-Haut, rendre immortels les noms des martyrs du Lonceau, rappeler à toujours la défense homérique qui sauva de la mort la Gaule d'Amérique. Et Dollard répétait, « Il nous faut tous périr, seul le bras du Seigneur pourrait nous secourir, seule la mort mettra fin à la résistance. Nous défendons le seuil de la Nouvelle-France, et pour atteindre au mur de Québec menacé, l'Indien devra marcher sur le dernier blessé. » Un matin que la lutte était plus âpre et noire, que les Blancs n'avaient plus qu'une eau bourbeuse à boire, que le poste comptait à peine 10 soldats,
grands comme Botsari, Roland, Léonidas. Dollard, voyant s'ouvrir une nouvelle brèche, prend un baril de poudre, y cheville une mèche, l'allume et, d'une main qui n'a jamais frémi, lance le formidable engin vers l'ennemi. Mais un rameau mouvant l'arrête et le renvoie, et le baril fatal, en éclatant, foudroie les derniers preux roidis dans un dernier effort. Et quand le chef indien pénétra dans le fort, éclaboussé du son de la troupe stoïque, il vit, scène à la fois horrible et magnifique, dont l'évocation fait battre tous les cœurs, Dollard, resté debout seul devant les vainqueurs, noir de poudre, en lambeaux, de l'écume à la lèvre, échevelé, les yeux agrandis par la fièvre, achevé à grands coups de hache les mourants, pour les soustraire au scalp de bourreaux délirants. Puis, le crâne brisé par une arquebusade, s'enfesser lourdement le long d'un camarade. Devant tant de bravoure et tant de dévouement, les noirs envahisseurs, frappés d'effarement, et n'osant attaquer nos bourgades guerrières, reprirent le chemin de leur lointain repère, sous les forêts du Nord aux grands fourrés dormants. Mais avant de quitter les décombres fumants, ils ouvrirent, maudits sur l'instinct de leur race, les corps des glorieux défenseurs de la place, et, sûrs d'y puiser plus d'audace et de succès, dévorèrent le cœur palpitant d'un Français, après avoir brûlé jusqu'au dernier cadavre. Et l'on dit que, le soir de ce drame qui navre, un vieux coureur des bois, attiré par le bruit du baril explosé dans le poste détruit, crut voir, aux visions aussi belles qu'étranges, un doux fantôme blanc, une femme au front d'ange, recueillir de la cendre encore chaude des preux qui venaient de verser leur sang si généreux, en couvrant de leur corps la patrie perdue. Puis, d'un geste embrassant la sauvage étendue, comme fait le semeur debout dans son enclos, les pendre dans le vent qui caressait les flots, les roseaux et les foins, les fleurs et les feuillages. Cette cendre sacrée a fécondé nos plages, et là même où les troncs d'insondables forêts se dressaient vers le ciel, les chaînes du progrès balancent au soleil leurs rameaux forts et denses. De puantes moissons de vertu, de science, dans un rayonnement d'aurore et d'idéal, croissent sous l'infini de l'azur boréal. Là même où les rockois attendaient ses embuscades, brillent de hauts clochers, de superbes arcades, réfléchissant les feux éblouissants de l'art. Oui, grâce au dévouement sublime de Dollard et de ses compagnons au sein du Nouveau Monde, notre race survit, grandit et s'aime et fonde, en gardant sa croyance et sa langue et ses droits, par le livre, le soc, la parole et la croix. Oui, grâce à ces héros immortels, l'espérance caresse les enfants d'une seconde France. L'avenir radieux sourit aux rejetons, des tenaces normands et des vaillants bretons, qui, pour peupler nos bords, avaient quitté leurs côtes. La nef de nos destins, les voiles toutes hautes, sous pavillon anglais cinglent avec majesté, vers le port du triomphe et de la liberté. Qu'adieu à l'honorable Monsieur Philippe Landry, président du Sénat canadien. C'était au jour déjà lointain où les Iroquois harcelaient les colons, où les coureurs des bois, nés sur le sol normand et le granit kimérique, promenaient au désert vierge de l'Amérique la force et la valeur des preux du monde ancien. Parmi ces voyageurs, un jeune Laurentien, qu'adieu,
était surtout connu pour sa vaillance. Issu de laboureurs, au sortir d'une enfance passée au bord d'un lac vaste comme le ciel, Cadieux avait quitté le foyer paternel pour aller partager, libre de tout servage, le sort aventureux d'une tribu sauvage qui pliait le genou devant le crucifix. Les pères algonquins, en lui voyant un fils, et chérissaient un chef, le chef blanc. À la chasse, il avait l'inlassable adresse de leur race. Parlant un dialecte indien, chaque printemps, il servait d'interprète aux multiples traitants qu'attirait sur nos bords le trafic des fourrures, et, l'oreille toujours ouverte au son murmure des ondes et des bois, il était toujours inspiré par la grande nature au langage sacré qui fit un immortel du mendiant Homère. Dans les immensités de notre plage austère, l'aventurier devint poète. Ses chansons, qu'il rythmait sur le vol des souples avirons, abrégeaient la longueur de ses courses lointaines, sur les flots orageux et sur les eaux sereines, où le progrès devait se frayer un chemin. La fille d'un sachem avait donné sa main à ce Laurentien aussi beau qu'intrépide. L'existence du pré coulait calme et limpide, comme un ruisseau d'azur, quand, un matin de mai, en voyage, il apprit d'un trappeur alarmé que, prêt à se saisir de l'âge de guerre, les Iroquois du Nord, victorieux naguère, d'Algonquins qu'ils avaient désormais soumis, voulaient encore frapper leurs anciens ennemis. À ce moment que Dieu descendait la rivière, des Outaouais, guidant de sa voix mâle et fière, un parti de chasseurs qui, dans de longs canaux, d'écorces surchargées de précieux ballots, où luisaient peaux de lynx, d'ours, de castor, d'hermine, s'avançaient vers les grands entrepôts de la Chine, charmant l'écho des bois noyés dans la vapeur, avec les gai refrains du chansonnier trappeur. Un soir que le parti touchait presque au portage des 7 chutes, séduit par l'aspect de la plage et las de la pagaie, il tira ses bouleaux sur un sable d'argent caressé par les flots pour y passer la nuit. Ah, bientôt, par prudence, bien que rien n'indiquât, même au loin, la présence des guerriers iroquois, Cadieux et ses amis, perçant aux alentours les forêts endormies, commencèrent d'abattre ormes, noyers et chênes pour s'en faire un rempart. Mais les haches à peine ont-elles résonné que l'un des bûcherons, à travers le fouillis des rameaux et des troncs, voit des masques surgir et grimacer dans l'ombre. Ce sont les Iroquois qui s'avancent en nombre. Et soudain Cadieux clame « En canot, fuyez, dérobez-vous dans les bouillons du Sceau, fuyez tous. Moi, je reste, et seul avec mon arme, durant toute la nuit, je ferai du vacarme pour tromper les démons. » Et le hardi chef blanc, déchargeant son mousquet sous le grand bois tremblant, dont le farouche écho gronde comme un tonnerre, éloigne incontinent la bande sanguinaire du rapide. Et plus d'un camarade à Cadieux jette une larme à l'œil, un long regard d'adieu, et tous, le front courbé sur le bord de la berge, implorent, confiants, le secours de la Vierge. Furtivement lancés dans le gouffre aboyant, les prudents fugitifs sans bruit vont pagayant. Voyez-les manœuvrer, voyez-les dans la brume qui s'élève de l'onde écumeuse qui fume. Ils filent de tressures entre des noirs brisants, ébranlés par l'assaut des grands flots rugissants. Ils vont, les yeux dardés dans la vapeur livide. Jamais un canotier n'a sauté ce rapide.
Et le vent, et le vent, et le vent, et les grands pins du bord décroissent derrière eux comme un mouvant décor que déroule sans fin une main invisible. Au cran, où l'eau déferle avec un choc terrible, quelquefois les canots ont l'air de se heurter, mais toujours les trappeurs savent les éviter. Les roches maintenant se dressent plus nombreuses, dans le bouillonnement des lames furieuses. La flottille souvent disparaît tout d'un coup, sous le jaillissement de la vague qui bout, comme le flot marin fouetté par la tempête. Et les batelets sont des copeaux sur sa crête. Le parti va périr dans l'abîme écumant. Ô surprise, ô miracle, un fantôme charmant, un ange aux ailes d'or rayonne dans la brume, en avant des chasseurs et, glissant sur l'écume de la vague, conduit du geste les esquifs à travers le dédale horrible des récifs. Et qu'adieu, répétant de distance en distance, ses coups de feu toujours trompent la vigilance des peaux-rouges qui n'ont pas vu les voyageurs s'éloigner, entraînés au fil des flots rageurs du saut vertigineux où la nuit sans étoiles étend déjà les plis ténébreux de ses voiles. Par moments, le divin pilote disparaît sous le dais ondoyant de l'immense forêt, quand le danger paraît moindre pour la flottille, mais avec plus d'éclat l'ange de nouveau brille, pour lui montrer la route au lacet mugissant, dès que les rocs plus drus se font plus menaçants. Enfin les canotiers, épuisés par la lutte contre les tourbillons de la 7e chute, entrent dans un bassin au cristal calme et clair, à peine caressé par un frisson de l'air. Et, bientôt débarquant sur une large grève, il tombe à genoux. Et, pendant que s'élève vers le ciel l'action de grâce de ses preux, le guide aérien, l'être mystérieux, qui devant eux glissait tout à l'heure sur l'onde, brisant contre les rocs sa masse furibonde, apparaît de rechef une dernière fois, et pour les éclairer dans l'ombre des grands bois, son essor radieux illumine la plage. Les fugitifs, cachés sous la forêt sauvage, comme enivrés des bruits lointains du flot hurlant, attendirent 5 jours l'héroïque chef blanc. Mais, perdant tout espoir de le voir reparaître, croyant que leur sauveur avait péri peut-être, ou qu'il comptait encore, là-bas, sur leur retour, ils bâtirent d'abord les forêts d'alentour, scrutèrent du regard tous les coins du rivage, puis, suivant le sentier tortueux du portage, ils gagnèrent l'endroit où le vaillant Cadieux, pour sauver ses amis, s'était séparé d'eux, et, de là, s'enfonçant dans la nuit insondable des plus vastes forêts du pays de l'érable, durant une semaine, ils cherchèrent en vain. Le héros vivait-il? Était-il mort de faim? Un Indien portait-il, pendu à sa ceinture, ruisselante de sang, sa belle chevelure? Mystère. Exténués, sans boussole, sans pain, les chercheurs s'apprêtaient à rebrousser chemin, quand soudain une croix brute, émergeant de terre, à quelques pas d'eux, leur expliqua le mystère. Et, s'étant approchés, morne, silencieux, au pied d'un pin géant, ils trouvèrent Cadieux, mort et gisant au fond d'une fosse béante, qu'il avait pu creuser de sa main défaillante. Il semblait sommeiller, à demi recouvert, d'un épais linceul fait de feuillages encore verts. Un sourire entr'ouvrait sa bouche froide et blême, ses maigres doigts roidis étreignaient un poème, naïf comme son cœur, amer comme un sanglot, écrit sur un fragment d'écorce de bouleau. Et sa face, gardant cette vague lumière, qu'au front des défunts met la suprême prière, semblait,
dans le silence et dans l'immensité, réfléchir les rayons de l'immortalité. Le poème trouvé dans la main noble et sainte qui venait de l'écrire était une complainte. On y lisait l'adieu que la haie de martyr adressait à l'épouse au moment de mourir. On y croyait sentir encore frémir la lèvre du malheureux tué par la faim et la fièvre en voulant échapper aux pauvres cruels. On y croyait entendre encore ce qu'au ciel il avait demandé par un si grand désol lorsque sa tombe seule entendait sa parole. Un jour, les bûcherons qui vont tous les hivers s'ensevelir au fond de nos mornes déserts se prirent à chanter la complainte héroïque. 2 siècles ont déjà passé sur l'Amérique depuis qu'elle vibra pour la première fois. Elle résiste au temps et reste fraîche et neuve. Et tant que l'Ottawa coulera vers le fleuve, tant que le Saint-Laurent se perdra dans la mer, tant qu'un Canadien français se dira fier de sortir de la race intrépide et féconde qui sacra de son sang le sol du Nouveau Monde, tant qu'il se vantera d'honorer pour aïeux les hardis pionniers qui firent sous nos cieux germer le saint froment des œuvres les plus pures, et tant qu'il aimera narrer les aventures des vieux coureurs des bois croyants et courageux, quelqu'un répétera les couplets de Cadieux. Montcalm, le front nimbé des purs rayons de la fierté, le torse débordant de la sève féconde qui gonfle les rameaux de l'arbre à liberté, sentant au Canada la France avait lutté pour peupler de ses fils le sol de tout un monde. Sentant breton, normand, picard et saint-ongenais avait, maître nouveau d'une nouvelle terre, poursuivi noblement d'audacieux projets, et vaincu sur les eaux, dans les champs, les forêts, la vieille barbarie et la vieille Angleterre. Mais les âpres soldats d'Abion, plus nombreux, menaçaient d'écraser ces gagneurs de bataille. Les agresseurs déjà triomphaient, car nos preux, à travers l'océan farouche et ténébreux, vainement imploraient des renforts de Versailles. Louis XV était sourd à leur appel navrant. Cependant, l'odieux et funeste monarque, honteux d'abandonner le Canada mourant, dépêcha vers les bords lointains du Saint-Laurent un guerrier du Midi qu'eût exalté Plutarque. Et Montcalm traversa l'Atlantique écumeux, le paladin, épris des héros de Corneille, fidèle au souverain, fier d'ancêtres fameux. Dès sa jeunesse avait, intrépide comme eux, accompli des exploits dont l'esprit s'émerveille. Fougueux comme Kléber, humble comme Marceau, fascinant ses soldats, cet homme de génie, chez qui toute infortune éveillait un écho, pouvait, malgré l'échec du brave Diesco, dans un tragique effort, sauver la colonie. Et dans la paix des bois, il captive le cœur des farouches Indiens. Il noue une alliance capable d'endiguer le flot spoliateur. Tous les bras sont tendus vers le libérateur qui promet le salut de la Nouvelle-France. Et confiant, guidé par l'astre du destin, il attaque 2 forts, il bat Mercer et Moore, il fait main prisonnier, un opulent butin. Chouaguan et William Henry diront sans fin le prodige que c'est enfanter la bravoure. À Père Crombie, l'audace au front, l'épée au clair, sur Carillon cerné bientôt se précipite. Jamais le fier Montcalm n'apparut aussi fier,
6 heures, il affronte un ouragan de fer. Et le soir, les couleurs anglaises sont en fuite. Un long tas d'hommes fait répéter aux échos que par les francs, Dieu frappe encore par l'histoire. Et l'ange du pays vient baiser nos drapeaux et couvrir de lauriers plus brillants et plus beaux nos preux livres de joie et tout chargés de gloire. Mais la famine va torturer les colons, qui depuis bien des jours poussent des cris d'alarme, pendant que nos soldats luttent sous des haillons. Vergorge et Bigot font danser les millions sur l'épaisse du sang de la patrie en larmes. Et le grand dictateur Pitt jure à l'univers de sauver son pays condamné par Walpole, de faire ses marins dompter toutes les mers, promener malgré trahison et revers son pavillon vainqueur de la Floride au pôle. Le nouveau du Guesclin, sans peur et sans égal, ne peut que prolonger l'existence virile de Québec épuisé, marqué du sceau fatal. Je serai Fabius et non pas Hannibal, dit-il au lendemain d'un triomphe inutile. Du feu des dévouements constamment dévorés, consacrant tout son être au Canada qui sombre, il répète souvent « Je m'ensevelirai sous les débris fumants du pays engouffré, plutôt que de céder à la force du nombre. » Et Bougainville en vain va supplier la cour de secourir un peuple exaspéré qui pleure, tandis qu'à Trianon danse la Pompadour. « Mon calme abandonné doit, il a dit un jour, du suprême désastre entendre sonner l'heure. » L'heure sonna bientôt, guidé par un Judas, des bords du fleuve au front d'une haute falaise, dans une vaste plaine, un matin, l'arme au bras, apparurent, non loin du camp de nos soldats, 10 000 champions de la bannière anglaise. Le fier marquis courut, suivi de ses héros, du grand Wolfe attaquer la phalange homérique. Oh, qui pourra chanter sur des rythmes nouveaux la bravoure et l'élan des bataillons rivaux qui devaient décider du sort de l'Amérique? Le combat fut aussi meurtrier qu'inégal. Le souffle des lions gonflait chaque poitrine. Montcalm périt, les reins percés du fer brutal. Et sans voir des Anglais l'orgueilleux général arborait son drapeau sur Québec en ruine. Wolfe tomba lui-même en la mêlée, heureux, entendre en expirant des clameurs triomphales. Par le nombre écrasé, nos guerriers valeureux, devant qui tant de fois avaient fui tant de preux, venaient de reculer sous la grêle des balles. La déroute emporta ses combattants fougueux, dont Crémazie a dit les tragiques prouesses. Le sort jaloux, hélas, trahissait nos aïeux, et dans les bourgs naissants, la veille encore joyeux, éclatèrent bientôt de longs cris de détresse. Un deuil sans nom couvrit nos champs et nos forêts, et, comme l'albatros blessé, traînant son aile, l'antique drapeau blanc, troué par les boulets, s'abaissa sous l'essor de l'étendard anglais, et s'enfuit pour toujours vers la Gaule immortelle. Plus d'un siècle a passé sur Québec grandissant, depuis l'euro, ployant sous la désespérance, qui torturait un peuple à peine adolescent.
nos pères, noirs de poudre, immaculés de sang, y virent s'envoler les couleurs de la France. Plus d'un siècle a passé, mais toujours sous nos cieux, nous vénérons Montcalm, nous chérissons la race, dont sortit ce vaincu superbe et glorieux. Pour nous, son souvenir vivace et radieux, auprès du conquérant asservi de cuirasse. Montcalm, mort, peut encore rappeler aux vainqueurs que les vrais Canadiens sentant dans leur artère le sang qui 50 ans fit battre son grand cœur sont dignes de marcher au chemin de l'honneur à côté des enfants de la noble Angleterre. Oui, grâce au dévouement de cet audacieux, sous les plis triomphants du drapeau britannique, nous marchons fièrement et l'espoir dans les yeux. Loyaux, nous conservons le parler gracieux apporté sur nos bords du fond de l'Armorique. Ouais, Montcalm est toujours couronné du rayon qui resplendit au front des plus grands capitaines. Et, comme Washington illustra l'Union, sur les deux continents l'homme de Carillon sut immortaliser les plages canadiennes. Du pays du Condor au pays de l'Eider, sous la solive brute et la voûte idéale, son nom de patricien, harmonieux et clair, brille de la splendeur que dans les nuits d'hiver déroule en notre ciel l'aurore boréale. Rien ne peut de ce nom ternir l'éclatant, et, défiant le temps, l'oubli, l'indifférence, impérissable, il doit survivre au double rang, dressé, pour honorer le héros souverain, sur le sol généreux de l'une et l'autre France. Et de même qu'un jour, au bord laurentien, Wolfe et Montcalm mourant, ô le sublime rôle, formèrent de leur sang chaleureux les liens qui font fraterniser sous les toits canadiens les fils de l'Albion et les fils de la Gaule. De même, en érigeant les monuments jumeaux qui diront la valeur du paladin stoïque, tombé comme le grand Roland en Roncevaux, nous avons pour toujours unis de nœuds loyaux les Francs de l'ancien monde aux Francs de l'Amérique. Debout, Canadiens français. Nous sommes des fils de guerriers, et nos pères, pleins de vaillance, vinrent au bord d'un fleuve immense, planter leurs étendards altiers. Durant un siècle, sur nos plages, ces lutteurs aux bras redoutés, pour la France et la chrétienté, déployèrent tous les courages. Debout, Canadiens français. Luttons comme ont lutté nos pères, au milieu de races prospères, déroulant au vent du progrès qui souffle à travers les forêts nos vieilles et saintes bannières. Luttons comme ont lutté nos pères. Debout, Canadiens français. Forts d'une foi que rien n'aimait, comme les croisés, leurs ancêtres, ces preux, marins, soldats et prêtres, partout répétés, Dieu le veut, jusqu'aux glaçons géants du pôle, de l'équateur au Groenland, ils dirent, dans leur noble élan, les refrains bénis de la Gaule. Debout, Canadiens français. Ils furent grands dans le danger, ils furent beaux dans les batailles, mais, hélas, la cour de Versailles céda leur bord à l'étranger. Orgueilleux, malgré la conquête, ces hommes au cœur de lion, sous la bannière d'Albion, ne courbèrent jamais la tête. Debout, Canadiens français. Fidèles au maître nouveau, et toujours plein d'ardeur guerrière, pour chasser l'aigle des frontières, nous avons suivi leur drapeau. Des conscrits, altérés de gloire, vainquirent un peuple aguerri, et le nom de Salisbury, lui comme un soleil dans l'histoire. Debout, Canadiens français. Le sang ne rougit plus nos prés, l'astre du travail y flamboie, et sur tous nos foyers en joie, la paix répand ses fruits dorés.
L'espoir de ses rayons inonde tous les cœurs et tous les cerveaux. Demain nous serons les rivaux des grands peuples de l'ancien monde. Debout, Canadiens français.